Kai hataha gune fie mui mai, ke ne mātua ke hange ha mate aki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko kokulahi. Ke tau lotu, lau marie, maoni oni, ha ele mai o whakamama ho mau ngahi o ngā, ha ua lilingi beho o whai ho mau atamai kotoa, pea tuku ke tatangi atu e whawhango e whakake ake he pongpong koeni, ke kotoa ho siasi, moki mau tolu kotoa be, lau marie maoni oni, whakafo ou e tau tupu, e wafa e tamai pe mai alo, mai lau marie maoni oni, amen. Ka whalawhalahimi e kamata ake tau lot whawheta I he pompongi ni, koe whange au whango fuma fitu, whawha fitu e himi. E lau maali e mafi, hau o a ahi o kakai. Ko koe pēna e tupu ai, au mau ngahi atamai. Hau mohaivi mehe langi, o tufa ke mau whonuai. Kapoia tau potu I he mahu inga. Koe fuaki ai tamai mea ofaia ne fungani. Si I whau ni teni he mo ui he maama tae mafui fui. Whakamaama a ho mau ngahi o ngoanga. Hau o lilingi pe ho ofa I ho mau atamai kotoa. O ngauhi ke mau hoi pe ai vai ho mau lau maalie. Tukupe ke tau whiau. Kataki mua ai a Fiona I kai he ho mau whanonga. Ka te mau hao me he kovi o tō ai harelei mo oni.
whakaausi. E whakailo ki au, ai toko tolu tapu tapu. Kai atu pe ai whakamalo, he tamai pea moe alo. Mo koe whakilang maalie, I he kuonga fulipe. Kata ko mea hifo ke tau roto. Ke tau roto. E tua mafi ke mautamai whahewani e Fiona. O ke lea mai I ho wholofola I he pongpongini. Ko koe pea e o tua I he ane awhi. Ko koe ai peia I he ahoni. Pea ko koe ai peia I he kahau. Ko koe ai peia I he whoka motu a. Kuonga e kau pēteri ake. Ko koe ai peia I he kuonga e kau whamau pa moe hatu I. Pea koe o tua ai peia e a Fiona. I he kau palo whita pa moe whakawa motua. Ko koe ai peia o tua o ku tau whiohi pe tau whiao I he kuonga koeni. Pea koe mau whawhetai. Koe iai ha o tua o ku ofa mai, o ku kau mai. Ka koe mea te pū o ku ke iho mau lotolotonga. O tua mafi mau unu mai pa moe siasi I he pongpongi whakakoloa koeni. Teu ke whakahoko a mau whatongia to tonu ki he a Fiona koe lotu pa moe whawhetai. Ka au ke lea mai ho wholofola he kai lawa ke mau wausia ai kano kato moe hao ai a Fiona. O ka pau o ku hoko e mau ngahi ang hala koe a wahe ke ni hanga o wahe I ki mau tolu pe mihi a Fiona. Pongpongini o tua mau unu mai koe kau wanga hala pe ki mau tolu. Kau kai te mau nofo I he mau wanga hala, he mau ilo fua papau, koe mō meniti e mau vete ki he a Fiona, o ke whakahaufi, pe ke whakamaa ki mau tolu, me anga hala fuape. Mau vete atu o tua I he pongpongini e mau tae maoni kotoa pe iho ao. Mau vete atu o tua e mau tae whaito tonu iho ao. Mau vete atu e mau tae lau a ho wholofola. Mau vete atu e mau talangataa ki ho wholofola. Mau vete atu o tua e mau tae ofa ki a Fiona. I lau maari e pe ko ia mau vete atu a e mau ngahi anga hala kotoa pe o ku mau whai o kai hoa mo tau pea moe whina ngalo ai a Fiona. Pongpongini o tua o ku mau tuu hake I he palo mesi whakamore ai a Fiona. Ko ke o silea mai I ho wholofola, ko hoanga whamoon tala o whamo hoanga whaito tonu, tena kau ke whamore e mau ngahi anga hala. Pe he pongpongini o tua o ku mau pore I he taa na e tafe I he kolosi. I he ne tafe ko ia o tua o ku hoko mai he pongpongini ke ni hanga o keina o ni hanga o whakama e mau ngahi anga hala kotoa pe. Pe he lau maari ko ia o tua whaeho mau whakama, whakao hawa, whamao ni oni, pe aku whakatau ataina I ki mau tolu, pe me anga hala ke mao ni oni hao hawa ai a Fiona. Pongpongini o tua mau tu I ho ngahi palo mesi, o mau siomata mo whamoni kia he pongpongini, ai haerea he lau maari mao ni oni a Fiona, ai whiohi anga ai pongpong koeni. Pak mawongo I o tua ai mamalu pa moe momofi. A ho lau maari e maoni oni a ho ahia ho mau loto ngā. Whakamaa ho mau loto mo mau lau maari ke uhi koe koloa wholofola o e pongpong koeni. Whawhetai o tua whataha pa moe sāme o pongpongini. Mau whawhetai atu o tua he pongpongini. Ha fo ouho o wha
i aha koe ni. Pe i hafo oho o whao ke whakatu maari o ke whakateunga ai tangata pa moe whewhine karistiani. Ka umae mea te pu ki mau tolu ko ho whanau, koe ni ai tau tupu, ai lau tohi whakasapate, ai siasi ai awhiona, o ke whakatu maari i sino, i atamai, ka maafo ke mea te pu ai lau maari. Mau whawheta ia te o tua, whalau maari e lelei u ke whai, ki eik no pere, lot whawhanua, ka umahono whare. Whawhetai o tua ko uhi o lelei pe ai haamata apure, tangata eik whai whekau ka umahano whamiri. Se tuata lahi o tua, ka umahafoki, ai kau se tuata, ka umaulakanga o siasi. Mau whanau o tua pa mo tau tupu, mau whawhetai kia te koe o tua. O kai kia haongongo whamamahi i pompong koe ni. Ka koe o ngongo o fie fia, ka uhi o ku hafo ou ho o wha i o mau loto lotonga. O tua mau unu mai i he pompongini, ko e whahoko peho mau whatongia, to tonu peho mo tau ke whahoko kia te koe, ko e lotu pa mo e whawhetai ki he awhiona. Kai mau unu mai he pompongini o tua, mau fia ki hapaiat kia te koe, ai tāpu aki pa mo e lelei e awhiona, ke whaka inasi ake o tua au siasi. Ma hufiat ki awhiona, ai eik no pereka o mahano whare, tāpu aki mai pa whamonu ia. Mahufia te o tua, haamata apure, tāpua ke a whiona, whakakoloa, whatu marie, pia ke whamonu ia. Tua mahufia te he pompongini, ai tangata eik whai whekau, te vita whakatahatoa, ka umaa whakasiosi, lepa, kai pefok ki a te vita ka umaa anaseini. O hapaya te o tua, ai whai whekau ka umaa no whamiri, koe tala whekau lahia ai a whiona ke siaskeni. Hange pe o tua koe ui ko ke whai ka Mosese, koe ui pe o ke whai, ke whai whekau ka umahano whamiri. Mahu fiat ki hea whiona, e kei whakoloa a ene mo ui ka umahano whamiri. A iwi pa moe malohi pa mehe a whiona, ke whakato ai whatongia, ka umaafoki ai ui, mao ni oni u ke whai, ke tokangai ai siasi ai a whiona. E tua maulot ke tāpuak mai pe whamonu ia. Mahu fiat o tua ai se tuata ka umaha, e kau se tuata mo nau ngahi whamiri. Hu fiat o tua ai siasi, ngahi whamiri, tāpuak mai e a whiona pe whamonu ia. Hoko ai pe o tua ai mui o kwhai, hange hamate aki. Pe a fuakolosi ai pe, ai siasi ki a whiona, o tau pa mui kakai ko ui ki ngaue ai a whiona. O tua ku mauloto atu hapai ki a whiona ai mau whanau. Tau tupu ka umaa foki ai lautoi whasapate. Mau whamoni o tua hange pe ko lea kwhai e apostolo ko Paulaki Efeso. Koe kuonga ni o tua o kukehe, koe kuonga ni o kukovi. Kai whawhetai o tua, i he lea whai apostolo ko Paula, i a loma i he aho koe ni. Mau tuu hake ai kakai, ai tau tupu, ai whanau ai a whiona. Mau tuu hake i he ikuna, ke ikunai, ai kovi aki ai lelei. Ke ikunai a setane, aki ai eiko sisu kalaisi pe amoho wholofola. Tua mau whawhetai atu. Tukai pe o tua ke mau tuu hake, ai whanau, ka mafoki ai tau tupu. Koe kakai, mau hoko hange ko te vita. Mau ikuna ia kau kolayate ko toa pe, i whanonga anga mau whanonga ai. E tua mau hapaiat kia te koe, ai mea ko toa pe, ai whakaamu ai siasi, ai ngahi ngā ue, ai ngahi mea ko whakamohi mei ulu, mau lotu ki hea whiona. Tāpu aki mai pe whamonu ia. Mau hapai kia te koe o tua, ai whaiwhikau malanga, i he pompong koe. Kore pe ki ho lau maari e, ke tāpu ikina pe whamonu ia. Ai koloa, ai whekau, ai a whiona, tuke o tua ke whakoloa ke aho tāmai o iki. Pe tuke manawa mai e lau maari e maa oni aho a whio, malanga, pe ke lea koe o tua i ho tāmai o iki he pompongini. Pe tuke au mai e whekau, ke mau inasi ai, pe mau mo ui aki. O tua mau fia ko toa pe he pompongini. Ke mau whoaki atu e mau ngahi mo ui vai vaini, ke mea ngau e ake a whiona, neongo e mau tae tau. Mau tua e pe o tua koe kakai kua ui, koe kakai kua whakatapuri, koe kakai kua whakamaoni oni e a whiona, ke whai aho ngāwe. Ala maini ke mau mo ui, hiki ke mau haere atu. Poupou e mau tae tui, puke ki mau tolu, ke mau tu mau i he a whiona. Tāu ke atu pe kotoa aho mau lau maarieni, loto pa moe atamai, i taimi, pa mo i tāniti. A whio mai ko mau tamai ka mau nofu atu ho whanau. Peke a whio ai ko mau o tua kai whai puno mo apasia e mau hu ki a whiona. Mau whai kotoa e lotuni, e huafa peho alogo sisu kalaisi, ka ko mau eiki, mo wha mo ui. Amen.
Same whawhetai o pompongini, te au manima ngai same. Te ukamatalau mono raki ki ono ono, hiki mea ke ves wo full mātolu ke wo full māono, pe te tau toklau whata e ves whango full manima. Same te au manima, uraki ki he ono, wa tolu ki he wa ono pe mo ves whanima. Ha i he pesi ono ngeau valvalu, ono ngeau valhiva, ono ngeau hiva no e fuaka motu a. Ka taki te tau whaipe i e whonganga mahini. Whawhetai ke Sihova, kai lawa ke ono hua wha. Whakailo e ni ngahi ngāwe ke ngahi whahinga. Hiva ki hene awhio, tā haape ki hene awhio. Whakalaulau loto ki hene ngahi ngāwe whakaufo. Pole pole i ono hua wha tāpuha, ke whiawhia ai loto ha kumi ki a Sihova. Huhu ke Sihova, mono fungu, kumi ki ono whotunga o owaitu. Manatu ke ngahi mea whakaufo ko ne whai, a ene ngahi whakailonga, me ngahi whakamau ko ne puaki. Ki mo tolu koe hako e palahame ko ene tamai hiki. Ai whanau a se kope na ane whiri. Nai hau foki i spite a Israeli, pea au nofo a se kope i e whanua o hami. Na ane whanga uto uta hono kakai, o ne ai ke nau kau ange i honau ngahi whiri. Nā ne o whe i honau loto, ke whehia ke ono kakai, o ne ai ke nau kau ange i honau ngahi whiri. Na ne whekau a Mosese ko ene tamai eiki, a elone ko ne whiri. Ko uhi ai, ke nau tauhi e ne ngai whono, mo toka ngai e ne ngahi lao. Hallelujah. Amen. Amen. Roke e reisa ne lau maktau tolu. E whakamutua. Ha e hanoua e ni mai puka Mosese, Exoto. Tolu e wahe, ka matalau mihe roke e vesi, o tuki hona taha nima. Exoto wae tolu, e suraki ke taha nima. E au pē on whakalea. Pea nofo a Mosese, koe tauhi o whangamanu, a se te lo, koe taula eiki o mitiani, koe kainga hono wai whi. Pena ne take atu o whangamanu, ke tua toa wha, o ne au ke mounga o Elohimi, a Horepi. Pena haa ke teia, ai angelo, a Sihova i halo toafi. Ne ulo hake i he wao talatala a moa. Pene wakai, ta neongo o kuvela ai wao, talatala a moa i he awhi. Ka oku ikai kei nai a talatala a moa. Pea pehe e Mosese, ka wawhiat mua o mamata ke fu meani ko haa. Pe koe haa oku ikai vela ai a talatala a moa. Pahi e awhio i e Sihova ne awhi mai ke wakai. Nā neu i ke teia e otua, mi he loto talatala a moa o pehe. E Mosese, pene tari, koa weni, pene wholofola. Oua te ke ofi mai ki heni, to oho topu wae me ho wae, he koe potu o ke tuu ai, koe kere tapu. Pene wholofola foki, koau, koe otua o tupu anga, koe otua e palahame, koe otua o Aisaki, pe koe otua o Sekopi. Pena pulou e Mosese, hono mata, hina ne mana wahe ke hanga ke Elohimi. Pe wholofola a Sihova, ko mātua ki mamata, ke he ngahui kovi a hau kakai o kui ispite.
Pea kuongo mai e nau tautapa, ka uhi ko nau kau ofisa. He kou iloi e nau ngahi mamahi, pea kou aluhifo ke whakahawhi ki nau tolu me he nima o e kau ispite. Pea ke ohake ki nau tolu me he whanua, ko ia ki ha whanua ku lelei mo lahi. Ha whanua ku mahu tawhea i he hua kau mo e honi. Ai wheitu o haa ke nani, mo haa heti, mo haa amori, mo haa perisi, mo haa hevi, mo haa seipusi. Pea koeni, wau mai ke te au, ai tau tapa a haa isleri. Kau maa, kou mamata foki, ki he whamamahi o kuwhai, he kau ispite ke te kinau tolu. Pea koia, ke haua, kau whekau at koe ki a whelo, ke omi me ispite ahu kakai ko haa isleri. Pe whakatau wholofola a Mosese, ke Elohimi o pehe. Ko hai au ke u alu ki a whelo, pe ke u omi a haa isleri me ispite. Pe ne wholofola mai, koe uhi a te uia te koe. Pe koe ni hau whakamooni, ko a uia, ko whekau at koe. O ka ke take atu ai kakaina me ispite, te mautahuhi ke Elohimi i maunga koe ni. Pe tari e Mosese ke Elohimi, koen, kau ka alu ki haa isleri, pe ulea ke te kinau tolo pehe. Koe otua o mo ngahi kui, ko ni whekau au ke te ki mau tolo. Pe te nau pehe mai ke te au, ko hai hono hua wha. Pe koe haa ai hakulea e whai ke te kinau tolo. Pe wholofola e otua ke Mosese, ko au wai pe. Pe ne toi wholofola, koe ni a lea te whai ki haa isleri. Ko au wai pe. Ko ni whekau au ke te ki mau tolu. Pe wholofola atu e otua ke Mosese. Koe ni horea e whai ki haa isleri. Ko whekau atu, ko whekau au ke te mau tolu e Sihova, ko e otua o mo ngahi kui, ko e otua o e Parahame, ko e otua o Aisaki, ko e otua o Sekopi, ko hoku hingoa ia o taengata, pea ko hoku whakamanatu ia, ke tau tangata, mo tau tangata. Whainga maari e koe ni, ta oange ia mai lau toi whasapate, e nau whai mai a hiwa. Whaware soni, pompongini.
Whawhetai he eki, mōne apita hiwa ko tau whanongo kai he pompongini. Kuofi ai siuperi, ko kuonga eni na lau kai kau palo fita, lau kai me kau apostolo. Wa e mai he eki hano lau maari e ke ne whanau. Whamalo atu ke pule lau toi whasapate, kai maafu ke kau whai lau to, mōtoro e whanau lau toi whasapate o mauwhanga, whai hiwa kai mai kau hiwa. Malo e whakalanglangi e o tua, tau fia he pompongini. Hiwa, whakalanglang ko mō whai i he pompong koe ni. Malo hiwa, na malo e whakalanglangi o eiki. Ko noa le sone te lau mai tātou pompongini. Au haia ipsela paula, toi kakailoma. Loma vai tahaua, ve siwa ke he wataha. Au pea no whakarea. Ke taeloi o mō ofa, whehia aia ke kovi. Pitai ke lelei, i o mō ofa ke kāinga lotu, o whai hange ko kāinga mo onu. I whakaapa-apa, mō taimua ki mō tōru e mamahi o ngā ue, oua te mō whapiko-piko, i o mō lau maari e. Mō loto mā whana, i whai ke eiki, mō tau e whamalo, mō tau whatamau eiki ki ai, i whai ho mō amanaki, mō whiewhia, i whai ho mō whamamahi, mō kātaki pe i e huwhia, mō whakautu mauku hono whai. I whamasiwa e kau lotu, mō kau ki ai, nofo ke whakau nofo. Tau paki ia ki nau tolu o whakatangang iki mō tolu, io mō tau paki pe o oua e tutuki. Whiewhia pe mō ki nau tolu o whiewhia, tangi pe mō ki nau tolu o kutangi, ke whakatangata tatau ho mō whaitokanga aki, oua nā hu ho mō tokanga, ke ngai mea maulunga. Kai tuki mō tolu, ke auhia mō maulalo, oua te mō hoko koe kau poto whakaiki mō tolu, neonga pe ko hai, oua te mō totongi e ne kovi a ke ai kovi. Mō tonga whakaukau ho mō ngāhi mea, ke hālelei ke kakai furipe. Mō nofa me rino pe, mo kakai kotoa pe, o kapau e alalawa. Ke he pe ke ata mea te ki mō tolu, siok o whaanga, oa te mō sauni ho mō ngāhi mea, kai tuku ia ki houhau. He kou tohi, o a ako ai ho sauni, ko au teu atu hono tuha, koe wholawhala ai eiki. Ka kokoe, ka pau o ke whie kaia ho whiri, ke whawhanga ia. Ka pau o kune whie inua, angeha no inu, he ko hao whai pehe, te ke whakotu ia, ai ngāhi malala iafi ki hono ulu. E owa na ke tuku ke ikuna koe e he kovi, ka ke ikuna e kovi a ke lelei. Amen. Hanga maari e koe ni, tau ange ia ki he potunga e tarawou, mo e tau tupu, nau whai mai a hiwa, whawhare son. Malo.
Whamalo atu ki he hiwa koia ai tau tupu, ka venga ia e konferenisi ai siasi, lau maari e maoni oni, whakafo o e tau tupu. Whamalo atu ki he taki o e tau tupu, ka umaha e whai hiwa, me kau hiwa. Whakawhea e lau maari e maoni oni, e tau ngā ue. Whakataha i hiwa, ko mou omi he pompongini. Malo e hiwa, malo e whakalanglang o tua. Ko speli lau magtatore pompongini, haia e tohi a mātiu. Mo fulmaono e wahe, haia te u kamatalau mi he o fulmataha e vesi ki he neosi. Haia i he pesi wafitu e whakawa fo'ou. Mātiu wahetahaono vesi wataha ki he neosi. Haia u peo no lau. Nai kamata mi he taimi ko ia, e whakaha e sisu ki he ne kau ako. E pau ke ne alu ki seu sarema. Pea ke lahi hono whamamahi, e kau mātua, mo ho eki, taula eki, mo kau skalaipe. Pea ke tamatei, pea ke whakatū hake i hono aho tolu. Pea ave ia e pita, o ni hanga o waloki ki ai o pehe, more ke mamao eki, e i kai au pito hoko ha mea pehe ki a te koe. Ka katafuria o rea ki a pita, tūki mui se tani, o tūki a ngā koe. He kui kai koe ngāhi mea whakai o tua, o ksio ki ai holoto, ka koe ngāhi mea whakai tangata. Pea toki rea e sisu ki hene kau ako o pehe, ka i hataha a kune whe mui mui mai, ke ne mātu aki hange ha mate aki. Pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He koia tene whai ke whakahawhi ene moui, ko ene tuku ia ke more, pea koia tene tuku ene moui ke more ko uhi ko au, ko ene kalofaki ia. Kane whai pea mau e hatangata a mamani ka atoa i ene ngā ue, kai more ai ene moui, ko e hātu ha mea ko ene lawa, pea ko e ha mea e atu e tangata, e whakatau aki mai ene moui. He oku nāna whaki haere mai ai whanau tama tangata. Ko nea ia nau o ene eiki. Pe hawhia ia, e ene kau angelo, pe tene toki ange ke tangata taktaha, o whakatatau ke ene ngahi ngā ue. Ko a ue, o kou talatu, o kua i hani ihi o ki nau tolu, o ku tutu uhen, aia e ikai te nau momo i lawe ki he mate, ka e oua ke nau mamata ke whanau tama tangata o kune haere whakapureanga mai. Amen. Whainga maari koe ni ke hiwa talasi te asiasi o mea hiwa ak tau tōru he pompongini.
Pamalo atu ke kau hiwa e siasi i whahoko e whalang e pongpongin tau kau kotoa be ai ngahi mātua ai tamaiki bea mo e whanau ke whalangi ai otua malo e hiwa e malo e whalangi o tau otua malo tapu ki tolu top tapu ko e tamai mo ara mo la mani manio patro be mo no o top tapu ki whanau a hoik patapu ki a Pimohala tau whanua patapu ki a Whatoanga pada mata pure patapu ki familia e whawhikau kamo halotu e whoki ki familia se tuata kamo ki nau tolo e kau se tuata patapu ki kau malanga kau akonaki kau sia tau whanau tapu ki a sola moha kau ahi tau kau whata he maunga keres sapa te tuko e mahina koen whakoloa ki tau tole ho tua e mo ui te koe aho peo e whafta whakoloa ia e lote whare ko siasi ala tūtonga e tau mawahi ki tangata malanga e aho kouhi koe Whafonga e kospel, ka mo whikau e aho. Ka ngata ia te au whaikitua ka e whakato atu tau ngai whatongia. Me he ngata ik whikau. Whamaro ia e ngai whatongia ko tau pē ko tau situa mea i. Tau mi he sapati ko osi, au mai ki sapati ko ni. E tau kakato ai, ki tau whakato ai sapate tuku. O e mahina koen, e mo e malanga kolot. O kuiheni ai tangata i ki whewhikau, e whawhawhoka e kospere aho. A maro te ngai whatongia ko tau peko tau kuna. E behewhuk mo e lotu mo whai me ngai lotu whare. Ko uhi ko e tau kawei e karofiama, o e amanaki. Pea mo e tau tui, mo e amanaki. O uhi ko whaingata a whakamamani lahi ko eni o teo mai te tau lava. O tū whakataha mo e tua ke maru ki tau tolu. Polokalama e ahoriu ku kei tū mao ai pēa e polokalama o e lau te whasapate. Pea pehe ki he polokalama i tau tupu, pea mo e kunuaki o e lotu wholofola, whaia he taim whaa. Ya, kau dah fok kau hui kau program aku ni aplicate kau sekamata ihe wiko si, tapi mengo fulu, kau dah kau tahu fanau, programnya sia-sia, pembuat tupu, ni sekamata ihe mengo fulu wiko si tonaki, kau dah kita mai fanau ihe tonak kau ni, tapi mengo fulu, fakatoi ya program aku ya aplicate, mai tahu tupu. O mea beu tau whoki mai o whakakato ai hoa lotu e ua ko tutuni me i tau whoki lewa whaia e malanga pule lulu e mo lotu hingi sāpate kei whai bea e lotu me ngai lotu wharei he moni te pia mo whalai te ka koe lotu koni i he pule lulu, malanga pule lulu, pe mo e hingeng sapate, e kamata e hewi kahau. Kaya koe malanga ki he pule lulu ahaua, kataki a papra vetutu, koko ia tike whakakakato, e malanga pule lulu. Koe whailot koe sapate kahau, hengi, whaia e silavi, e koe malanga sapate kahau, pongpongi, malanga ia pe mo whakakato e tau sakalamenti, whaia e sio kapes to whawa.
Pea koe malanga ki he aho hiwa, wike ia makomai, i he pule lulu, kataka lusiane fifita teu malanga ko ia. Ko tonga tau wahe ki mai nani e toki whakakato atuia he tanga rai whewhkau. Wahe na ki tau ngau ea ki he wika au. Koe Whailo at bego hui koe whaianga lot fōu ku amanake kamata i he apino whaanga koe o whaiwhkau whiri lilo. Pea e kamata ia i he hengi sāpati koe o ku whokia e tau lotu ke ngai whai lotu. Pea kore atu. O ki mou tolu koe o ku ofi atu ki he whaianga lot koe ni. Mou ilo i kotoa pē api no whaanga koe ni e tare kita. O sia e whetu ai te mou whahako e ngahi lotu ahongo fua. O hange pē koe whaanga lotu koe o whanga loto. E kamata ia i he sāpate uka au, sāpate lotu hengi ia. Koe au mou tolu koe ku wala lawat ki ai, mukata ko lawat ki ai, pakato proklama ko ia. Koe ngai proklama e tau tupu, i he weekend, koe tau tupu, whai ai pēo mō ngai proklama he monite, ule lulu pe mo flight. Pakato ai mō ngai proklama, koe proklama koe siasi, whaluk fua, ki tu mao e pē tau ako hiwa he tu site ma tō pule lulu. Kau hiwa, kutokola he sāpate ki hako hiwa kou whai he weekend. Mō mai ki tau ako hiwa tokolahi, ke tau hiwa he sāpate. Kore ato mo toko ni. Te mau kore pe ka awa pe kumbu foki mai. Peke se mau ke toko lahe hiwa sāpate ka toko si ako hiwa he uike. Mukata ke o mai, ko mea ke tau ako hiwa. Koe... Ai fiaf kore mai e tata whewhkau te tau o whailotu ki setap taimi ono. Taimi ono, tau o whailotu setap. Pea kahili e... Katongia o e PFT te tau whaia ripanga ko lotu i lotonga himiwa. Pag mo tolo enu ku hoko mo PFT, mi aha wafa ke aha tolu noa. Kataka huyat pa mo kataka o lawa haki o lunga. Wakato e talamonua siasi. Te Vitalangi Junior, mai le Vete Junior, mai le Funaka Hokawa, mai le Kim Fustua, mai le Soni Whangatua, koni Uhamaka, Josefa Whavaha, Christiane Wake, ko Antel Tonga, Adiola Filimohala, Toimuana Takataka, Isione Aolahi, Lute ofa he lotu Filimohala, ofena Ulfonua, Pauline Ulfonua, Sicilia Fifita, Atiola Tuane Toa, Senorita Tofavaha, Meleane Kawakawa, Sefita Vakauta, Sifita Vakauta, Sifila Vakauta kata. Koe korea ki mo lavahake, korea ki he malanga, whakato e tala munu mu whai alotu. Maro abitu. Kore pe whainga maari e koe ni ke whai alotu, ko hiko ki nau tolu, hoko sia nau PFT, e ke kau whakataha e pea mo Selomiti, o Feina Milangi, Ulfonua mo Pauline, una loto ki Okalani. Kataki o Feina, Pauline mo tuha ki olunga ki kau whakataha e pehe, lota apua ke pumpongini. Ke tau loto. O tua mafi, ko tua e mo ui e awhiona. Koloa mo tāpuaki, loto whare o siasi, ai ngahi mo ui, ko ke wha koloa ki nau tolu, i e mea ai sino, ata mai, kai mea te bua e lau maari. Tāpukina mai ki nau tolu, hoko sia ho nau ngahi a whaere i. Nau mauiwi me awhiona, i e whanonga ku nau whai, i e mama koe ni, koe teu, ke au sia a he wani. Tāpukina mai ki nau tolu ni katoa bēsi, ngahi tamai, ngahi whae,
ngai foha ngai o fine kai uma a whangatoko ua mo whangatua whawhine i siasi o mau whanga he pongpong koini tāpa ki nai peki nau tōru pa ke whakamanu ia i he koeni pa mo ka hao ko ia lot tāpa ke o mau whai i hua whai tamai mai alo lau maria maami oni amen. Awhitai ke iki, ko tala manu i au tau whai ka te kinau tōru, o ko sia hanau ngahi aho i e wike koe ni. E whai ngā maari e koe ni, o kore peke u whanga he ngahi whakatapu, ka tā momo ko e whai ngā maari ni ke whaki tala noa ma e tau whanau i he pongpongini. Sa e whanau lau te whasapate, malo e tau mau e pongpongini. Ia, ko ki ngoa ko pensi mantonga, whawhita i ke eki, tau kau whataha i he pongpong koe ni, ko au ko siasu e siriana au i whasi mo yafi, ko whasi, kau ngā api mai pemo mau whanga. Whewhia he pongpongini, lava mai ke tau kau whataha he pongpongini, i he tau maunga keresi. Sai ko whaam ke tō taha ko tō ape, hanga mai ki muani. Kau tā makona he otu mua, hanga katoa mai ki muani, sio katoa mai ki mua ki heni. Sio katoa, sai mo sio mai ke ki mea koni ko hanga puke puke atu. Hai ten lava tala mai, he tau kalas kinti, me kalas taha, ko hai mea koe. Aini ko puke puke atu. Hikini mai kalas taha. Iyo, koe kolosi. Sai, mo ne apito, koe kolosi. Whanau, o ku mahu inga au pito e kolosi. Sai ka mo sio mai koe ki muani, ke tā mua koe ne whale lotu, hai ten toi lava tala mai, whea toi kolosi e taha, so koe kolosi e ne taha ko puke puke atu. Kalasi ua e lau toi whasapate. Toi aha kolosi e taha iyo, tu golunga, ko whe ia. Tu ke ai. Iyo, i olunga, ia kolosi olunga, ai koe kolosi e taha, toi maha kolosi e taha, iyo, ko intuhu mai me utumu ake te pili sakala meniti, so lahi au pita kolosi. Sai whanau, whaambe ahoni, ke ilo i uhinga koe kolosi. Tau ilo kotoa be, ai mahu inga koe kolosi. Koe kolosi, koe mea ia nai pekia ia sisu, kai whakamo ui ki tau tolu me anga hala. Pako hui koe pekia koe a sisu, kai whakamo ui tau tolu me anga hala. Pako taimi kotoa be te ke sio ai ke kolosi, to tonu ke ni hanga whakamanatu mai ka te koe, koe anga hala koe. Ai katoa, koe anga hala au. Koe anga hala au. Pea ku ofa mai e o tuake a te au. Sai koe ki mea ofa heni ki he tau lau te whasapate a mauwhanga. O sipe koe ni, toki mau atu pepe me he pule lau tohi, me toko ni, o ki hene whanki kolosi. Whanga teu ke tau takitaha katoa e lau tohi whakasapate ki kolosi. Ko ia ki mua koe ke whoki he ose e loto e ahoni, ka take o tokanga mai lewa ke maua tau ki kolosi, wakaina ke alta e kolosi ko mou api. Anu mo ki kolosi. Pea koe ki kolosi koe ni, o whakahingoa ia koe kolosi, o e mui ke asisu i he aho koto ape. Pea koe ki hiva o ku pehe, mui ke asisu he aho koto ape. Whai ngata a koe lahi e whiri, ka ko sisu pe hoku kau mea ofi. Mo ila ki hiva ko ia? Sai. Te tau hiva rewa he pompongin. Sai tu kato kolunga e lau te whasapate, koe peo ke lau te whasapate, tu kolunga. Toto ate tau lau te whasapate. Kau ene lau te whasapate, toko lahi au pita he pompongin. Ka pau ke iaha kauri aki,
tala ka nau tol ko mau whanga ia ku tapo i a klau tohi ia pau ke o mai ke lau te whasapate te te ke whai tau hiwa moi moi kasi so he aho koto tuku ho hala kene takimu a whai ngata alahi e whiri ko sisu peho ku kau me aofi ki mua batau hiwa whao si whanau whaambe ke mana tu i he ahon koe ha ai mea mawi ngataha i he kifo i hiwa o ku ikai koe whai ngataa o ku ikai koe lahi ai whiri koe poini koe kifo i hiwa ko si supe ho kau me aofi ko si o beke kolosi ha feitu pia ke mana tu i lewa koe anga hala koe pia nai ofa mai ai o tua o pekia sisu mate sisu kake mo uyai moi moi kasi so he aho koto tuku ho hala kene takimu a whai ngata alahi e whiri supe hoku kau me aofi koe katoa ko nima angi mui mai ka te au exiso ko whamalo atu ho pekia he kolosi kau mo ui ai koe ahoni te mui mui ka te koe te mate maau te mo ui maau i aho kotoa pe amen malo apito whanau manatui tok maua toki kolosi i osiko ia e tau loto e pompongini o atu pe kataha kau whailau tohi kataki mai mua hataha i kau whailau tohi whasapate pau ki hena ai pule lau tohi pe koe toko ni ke maua to ai whanki kolosi malo Ua wharafolahim te tau te hiwa ai, kono nima nge au whango whulma hiwa himi, nima whahiwa, ka tako mea ki tau hiwa. Kehe ke ofi pē, kia te koe, koe ku hori e, mo e ku toe, neongo koe hala, fau i e whengataa, ha mea pē te ulawa, ke mao ai koe. Launa ke tala mai, he taimi mua, o kui kai halafi, he whaingofua, kai haufi mai, koe ofi ki haafi, kehe ke ulawe ai, kia te koe. Halai tae, ke tukuat
a hoko ai sake, koe whee lau, e tokon mai, i hoku ata mai, ke whai o ofi ai, ke te koe. Vesa asi, lau o tātāhana kolosi, ea kohono ala, ke whakaawhi. Hoku kolosi e, te ufuawhi e maari e, ke uawhi pe, kia te koe. Toa mafi, mau whakamaro atu ke a Fiona.
lai. E koe mea whai tangata o sio kai moroko. O kai koe mea whau kua. Hā mai ko tau mesi malanga e kōko ini. E toki rea e sisu ke ne kaua kōko ke he. Ka aia taha ku whie mui mui mai. E ne mātua kange ha mate aki. Pea ke ne fua no korosi. Pea ke ne hoko o kula. Tawe ngā mui mui ke aki. Mawi ngā pito ai mui o e tui whakarisiani. O ngahi mea ngai noku ia e mamani. Pea me lai whamamafa ke kehe o kuwhai e ngai noku kehe i mamani. O whamamafa e ngai noku lalahi i mamani. I e mau inga koe ia e ngā ue e whai e tangata ke ne mahu ai e whamokui. Pea ngai noku katoa me te ngā tau mai ka te tau tōru ai ngā ue te tau whai ke ngā ue ia e tau whamokui. Koe lotu whakarisiani e ke tahu o kune tau mai. O si whai e o kua ia e ngā ue. O tau tōru koe tau tuku me o mui mui i e ngā ue koe sintinga. O si tā ka whai hino mai e whai akolahi o si sukais. Koe lotu whakarisiani e ukawaki e a mo si sukais. Koe lotu whakarisiani e koe lotu ia o si ake ai hoto kita. Pea mate ai e tangata kai mo ui tō tarabe a si sukais. Whakaukau e malanga e honi. Tange sisu. Ka pau kia taha e whie mui mui mai kia te au. Pea ko pau ke mui mui mai koe whaunga e tolu. O e mui mui. I e whakatonu rea mo iau sia e motu ani. I taimina aku mau ai e malanga koe ni pea whai e whakalaulau loto mo i kumuni loto ai koloa e aho koe ni. Pea u whakawhehu i o pehe. Koe mui mui ke mau mui mui whe atu sisu. Pea koe tari ki ai uluaki koe mui mui pau. Whie mau ke whakapapaui koe kau mate aki o kalaisi. O kui kai ke toi vei ua. O kui kai ke toi whehu ia. Pea koe mui mui o ku pau pea mahino. Whe ai mui mui e aho ni. Iai e toko lahi kunau. Pu e toko lahi pe o pehe koe kau mui mui o kalaisi. Kau kai ke pau ai mui mui ia ke eiki. Tau tari pea sisu o tari he ahoni pea tari a pongpongi. Tari he ahoni riake a pongpongi. Tari a hoko riake a hoko. Tari he aptanga koe ni riake aptanga hoko. Pea hange kua whe fok aki. Mo aluki mui ai mo ui whakalau maari e. Pea hange ai a sisu ia hatoko taha ku tae pau mo tae mahino. Koe pongpongi ni kau taha ko lotu. Koe mui mui ke sisu, koe mui mui pau. Koe tō taha ku ne whapapau ia e ne mo ui. O kui ai e uhinga, o kui ai e tau mua e mo ui. Koe honi, toko lahi e whanau tau tupu. O kui kai loko mahino, pe loko mawinga maali e mo ui ki ai. Koe hui e koe kia ha tau mua ia e mo ui. A behe aho, kai pea whanonga e mo ui o ewa, takamilo takai holo pe pea ohavare pe kua e fiafi pea mohe. Toi a pe o takamilo takai pea au ke fiafi pea malolo. Toi takamilo pe o noa ia mo whamoreki e taimi. Ka pau ke fie mui mui ka sisu, kua pau ke pau e mui mui. O fie mau ia honi ke pau ho tau loto, pau e tau tui. Koe tau whamoni, ai sisu ko ia tau mui mui ki ai. Hanga e sisu o talange ke kaua koe foi mea lalahi e tolu. Kua pau ke hoko ia ke ate ia. Uluaki, kua pau ke whamamahi ia. I Seusarema. Ua ki ai kua pau ke tamate ia. Tolu ki ai kua pau ke toi tuu me pe ki a. Foi mea lalahi e tolu. Ospe talange e sisu ke kaua koe mea e hoko. Ta foki ake pea pita o talange i kai. Tapu au pito ia. I kai ke whamamahi koe, i kai ke tamatei koe, i kai ke toi tuu me peki a. Whaka i kai katoa e pita ia e foi tolu koe nei talange sisu. Ta foki ai a sisu o whamahino ke a pita hono ngataanga. Pita tuki mui. Tuki mui setane.
Koe pule anga e o tua, o kui kai koe whakawhie maari pe, o kui kai koe o mai pe o lotu pe he tāpua ki. Koe pule anga e o tua, koe whakamamahi. Ko pau ke ia e ngahi mamahi ke tau fōwai. Koe pule anga e o tua, koe tamate, ko pau ke tau fōu atu, he mate. Koe mate ki tā, kai mo ui e whinangalo e o tua. Pea ko hono tolu, ko pau ke whai e ikuna, ko pau ke whai e toi tu. Whainga misa ia, na e whakaukau ke aia pita. Koe whainga sisu pe ia, ku hau pe ia he e ahu whanga e whakatapu. Hange pe koe whaiva koe, ai whanau e Superman. Hange pe ia ha Superman, o ku hau pe ia i olunga koe ke toi lave ia ka paloparema mua whainga ta. Pea koe kau loto ko lahi ngā ia honi, nau whakaukau koe lot whakaristiane, hange pe ha Superman. Ke tau whanonga pe he tāpuak, he tāpuak, he tāpuak. Pe hange koe ke ha paloparema ia, i he hala whanonga. Koe whamanatu e ahoni, koe whainga ta a koe tāpuaki. Tāri e whainga ta a he koe tāpuaki. Hoko mai e whainga ta a koe teu ia ki tau tolu. Ke tau wausia ai koula hau haua o whinangalo kia ia e o tua. Pau te tau wakai ke tohi tapu, fuakawa motu a. Ui na e whai he o tua kia Mosese. Whainga ta kia Mosese ke alu. Koe hau inga na e whainga ta ai kia Mosese. He nai talange Mosese, teu alu o lea whewhe, teu wheangangai whewhe mo whelo. Tari maari e nai whai he o tua, tang he o tua, Mosese, si o lelei mai koe ka te au. Ko alu koe ni, ko koau. Koau o kuhinga se, tanua Mosese ia, to e top vai he koe potu tapu e nia. Tapu au pito ke alu koe me Mosese. Ka ke ka alu o Mosese, e toi pōpulang e ka wispite. Alu koe he huawha, alu ya ia, alu ya Sihova, alu ya Yahweh, koe o tua o Isleri, koe ia tene whai e whakatawa taina. Maari e lahi e ui na e whai ka Mosese, koe ui me loto afi. Ke whakamahino, ki e ka kaia e o tua, koe ui e o tua, kui ai e whai ngata, o kui ai e whiri ke tā. O kui kai ke tau whanonga more more pe, o au ke kolo tae ngata. Ka kua pau ke tau whau atu he afi, whau atu he vai, ka talamai he puna ke taha, ka toi asiri ai e tau piki ke he otua. Hoko mai whai ngata, hoko mai palopare ma, toi viviri ange ai, e tau lotu ke he otua. Iai pe ni he kunau wheu ia o pehe, ha me kua hoko ki tongani he aho ni. Lahiang e lotu to e lahiang e palopare ma. Kaka ki olunga e mao ni oni to e kaka ki olunga me whaianga hala. Ko hea mea kuhoko. Tuku aki he ni he kau lotu o pe lotu loia tongan. Siasi e eiki. Ko e tui koe e motu ani. Ko e mo oni e tau lotu. O oho taware a setane. Hei kai ke alua setane ia o hofi ha lotu loi. Alu pea setane o hofi e kau lotu mo oni. Peko winga ia ku oho taware a setane i tonga he aho ni. Whenga setane ke oua e au sia e taumua e o tua ki e whanua koe ni. Tānge sisu, pau peke ia e whakamamahi. Pau peke ia e whaingataa te tau whau mo ia. Mea ia nei malanga ia sisu he mounga hea moni. Tamai sisu. Pureanga koe o tua, ke he ia mai pureanga e mamani. Pea mou whanau mai koe pureanga e ni o tua. Pureanga koe o tua ko ia koe whieka ia monu ia ia. He whakamakona. Ko ia koe ku masiva monu ia ia. He whakatu maari he o tua. Ko ia koe ku tangi monu ia ia. He whakawhie maari e. Ko ia koe ku whakatangai mo lohi e kina mo whea ne kina. Ko vi koe huafa e ki monu ia ia. Kātoa ngahi mea koe ku tau sio koe ku kai ke monu ia. I e sio ai tangata. Hangai si su ia whakamonu ia i kātoa. Koe hao no uhinga. Ke mahino ka te tau tolu. Koe pureanga e o tua ku make. Koe pureanga e o tua kai ke langa ki ha panga pe ko ha koloa. Te ria na whakaukau ha tangata pe ko ha whewhine i mamani. Ko ki panga mo ki koloa.
o ku tu ai e siasi eki mole ke mama ka nofo pe ko mo paanga mo lakanga mo mafai ke lele be nga we ai siasi he ku kai ke tu ia ha ivi hatangata ka ku tu ia ke kresia eki pong ini mawinga e mui ke pau mui pau ko kakai o ku nau fato ngai ai fo fonga eki pa kai ke to sio ke heia neongo ai e lo fitu mo lo te au lo tafe tamano e fainga ta ka ku sio fo mama ube ai kalistiane ke sisu kalais mui pau tange sisu yai hata fie mui mai pau ke ni hange ha mate aki ta ko fakaton lea malangani ke mate aki ko mui pau ko mate aki ko mui pau feitu ko to pe ku ya sisu te yai ko mui o ku kai ke to fewia he ko ivie o tua tenelili o ta moi u ai fakau kau ko mui mate tange sisu pau ke mo hange ha mate aki pe afua e kolosi ta ko tau kau ke lot fakalistiane ko fua kolosi pe ko fakau kau e kolosi ko mate me ai na ili fia e kau apostolo sio ata pita me kau ako kai ke lava ia ke mawinga mali ke na fakau kau anga fe lolo tonga e fa mo uie kui fa ai heke fa fanga to ni mafe ha ere fukai vai lolo tonga e mana mo malanga mo faya ko fa hovare pe ko talamai e ia e tamate ia lava fe hatangata i vilahi ha o tua mo ui lava fe ke alo o tua mo ui o mate fa mai no sisu ko mui ko e ke o tua ko mui mate ko pau ke tauria ke tau moi kai mau ai fa moi me o tua fe atonga e honi ko fa nga mui ko tau fa e honi ko mui malu i pe te moi vai mai e to taha ko fa fe ka na ne lava tu i hala pule anga me he wike ko osi oho mai o tangata na fu e loto hala fu ko ia alu atu te na tauta mate fai yang e pe mate hata hala puleanga hi fo ate fai ka ko ni ko ta be ka takio tau siasi o lere at ke taufi ai fu ko ni me ko na oho vare ai to ta ko ni ko ne vakai atu ke to ko lahi e kakai na tu pe o sio kai ga ta ai fi oho o taufi fu ko me ai ko na hau ko e ke fakau kau e fai fakau ko ni kai ke ne ala o taofi fuhu e ia e mo e more he loto hala puleanga me ai ne wike kosi me ko na o vare ai ko fe konsenis o toenga na tu kabau te tau fakasio he honi ko kau tu ko ya na fono atenga i fale lo tu he honi hei foyo maulo tu kai mate be hala puleanga fai pe kovi hala ka tau siope ko ha winga ko be ai atonga he ku tau oho tau tolo fa haufi tau mo ui kai ke fi aru hata hawala ki ai na ta yo la vea kai ke fi aru hata haya ka no na kape i mai hata dala mai he fai ka ko ni ne ko ne mato toa toka nga to ke ai ki to ta na fono nga ke ha na lavea na hofi hata ane talama e fai kau ko ni ko ne fakau kau e kapau e ta ya be ya mate ai ko au ngai ya gospel o mi ko e fakau kau e ahoni ko fai i e lotu he honi ko tau lotu be fai nga mari e o wa be ka franga e te lotu tu ko lotu ke tafaki to ko le ni na be tu ko sisu ke tafaki ka tau ai ma ai le kainga ko ai kovia ko tu ko pe sisu ke tafaki ko ai kovia ko ai le ko famole more ai a ku fehi a tu ka te ko au ngai e ta wo mai ke fale lo tu
ke tau foke atu ke ngā we anga mo e whei tū ko toa pēku tau iai. Kau tau sio ke hakovi. Lea, taufi. Pea neon ko hamea ia e tolo maka ia e koe, pe ko hamea ia e more ai ho mo ui tā mai sisu. Ko ia ko ne whai ke more ne mo ui, ko ne whakahao whia. Ahoni, kai kia taha ia fie mate. Ko tui ka pai whewi ke tau potu ngā e tala vau me tau tupu, ko hai e nok fie mate. Ko hai o fie lavea, kai kia taha e fie lavea. Te tau holo mui katoa ki mui. Mea ta tau pēna e tānge sisu ke kauako. Kauako. Ko au ia te walu au ke kolosi. Kalo, kalo apita. Eiki e kolosi e whakamaa. Ai mate mara ia we eiki oua. Tāri whae sisu e aho ni setane tūki mui. Nai kai ke uhau au ia ke whakawhiewhie maarie. Nai kai ke uhau au ia ke whakahoholoto. Nā ku hau ke mate. Ko koe ke whi mui meka te au te ta mate. Ko e ui ia lot wha kalistiane. Ka pau ke whaam ke hoko e kalistiane. Ko pau ke iai e mate. Pea koe mate uluaki, koe mate ho tau kita. Te vahe mai pe whai whikau e taha. I ho tau siasi. Koe ne a pe he pongpongi o whai putu. Aho kotoa pe pau pe ke whai putu ia. Au tangi whai whikau. Ko whe siasi, we siriana i tongani o kulahia e whai putu koe nā. Ko pe neuna ko fasi pe ko maufanga. Ta mai whai whikau i kai. Ko hinga pe akia ka te au. Ko a pe pongpongi o whai e ki putu. O tanu ho kita. A pe o tanu e kita. He ka pau he kai ke te tanu kita. Ko e whaka ofa e toe ngai aho. Wai pe mo mea ia ko e mate loi. Ko whai ngā mate whai rifia. Lolotonga pe e te tau kawe he lotu. Ko kape maha taha. Tuke lotu ke tawhaki ka te tau kape kape. Lotonga pe Facebook a ko lau mai ha taha. Tukua sisu ke tawhaki. Alua te taipe a te kovi. Lau atu. Alua i pe o tau taaki ke kui tolu mo kui wha. Alua te historia e whainga ni. Ai mo mosi koe ai historia no ilo iloi. Koe a honi. Po lei ki tau tolu ke tau tanu ho tau kita. Koe ape pongpongi o tanu koe. Ke mate a pensimantonga. Kai mo uia sisu. Hai mea kua koe tonga he aho ni. Lahi e mate loi. Pao pe ke loto whare se asiwe siriana tau taina o tonga. Lahi kau lotu koe o mai pe o lotu he sāpate. Mate pe he pongpong sāpate. Hu mai pe ki tua moui. Moui e kaka, moui e loi, moui e kapkape, moui e fuhu mo e ke. Foke at ki api, hoko atu e ke mo e fuhu. Fok mai pe ki whare lotu, ma oni oni. Al pe ki api, anga hala. Siasi eiki, koe uhinga ia e tau kalistiane, koe kakai, koe loto lahi ke nau mate. Mate kita, kai mo uia kalaisi. Tā koe aho kotoa pe ke tau whai putu. Ko ape, o toe one one, efu ki efu. Ko inga ke ha, ke mate anga hala. He tau mo ui. Mui mui mate. Fie mau he aho ni hakakai o ku mui mui mate ke asisu. O kui kai ke toi ai hano loto. Kai ke toi hane whakau kau. Mate ia. Foi mui mui ia. Sisu atabe mo ui. Ipseri ia aho ni. Tange paula ke kai ngā lotu i loma. Ai ke tae loi ho mo ofa. Ka pau mo pehe mo ofa ke otua. Ai ke mo fehia ke kovi. Kai pikitai ke lerei. Palo pare ma koe tau ofa e aho ni. Ia e toko lahi ia ku lau pe ofa ka sisu. Ka ku pikitai ke kovi. Pea fehia ke lerei. Koe aho ni ku ki tau tore apostolo. I e ngau e kotoa pe. Mawinga. Fai lerei. Lea ia nai fai e sione Wesley. Ono kau mui mui. E fai e ngau e whamisiona. Mawinga. Ke te fai lerei. I e whai ngā maari e kotoa pe. I e whai tū kotoa pe. Ki e ka kai kotoa pe. He koe uhinga ia o e tau he maman koe ni. Ke tau whai lerei. Pe aku mālohi e whai lerei he whai kovi. E toko lahe ahoni. Ko nau tui nau tolu.
ke kosperi a setane. Ko fe kosperi a setane, ko kosperi ko a setane o pehenia, ko fe hangai pe ia kosperi ko sisukalaisi. Kosperi ko sisukalaisi ne talamai. Mamahi mate pake tok mo ui. Ko pau ke fou he mamahi pake mate ho kita pake tok mo ui. Kosperi ko a setane fie marie pake mo ui, pake mo ui, pake mo ui. Ka ko frao si pake mate. Palo pare mai a honi si o fai ngofua pita ia. Si o ata pita ke langi, si o ia ke koloria. Kai ke si o ia ki he ngau e koe o ku fie mau ke whakahoko. Si o pe ia ki e kosperia e tevolo. Si o pe ia ke fie marie ke mo ui. Kai si o e kosperia si sukalaisi ke mamahi pea mate. Mate anga hala kai mo ui ai mau ni oni e o toa. Uraki mui pau hange ha mate aki. Ua mui mate fua e kolosi. Pea kono frao si reva koe mui ofi. Tamai he punake na tau himi ua i he ahoni. Kehe ke uofi pe kia te koe. Koe kuhori e mo e kutoe. Neongo koe hala fau e whaingataa. Ha mea pe te ulawa ke umau ai koe. Koe whakaukau e mui ofi. Koe tokotaha ia ne ilo lelei. Ai to onga ko toa pea sisu kalais. Ko vie ko sisu pe hoko le vaia. Sisu pe ia. Ie family ko sisu pe ia. Mui pe he feitu ko toa pe. Ofi ka sisu. He aho ko toa pe. Talamai he kosperiasione. Taimi koe na ave a sisu ke whakamaui. Tokua na e mui pe a pita. Pako foi whakarea koe ngawe ake pake a molitoni. Mui pe me mama o. Hamea na e mui ai a pita me mama o. Iri fia pita. Na kalu se fai whakataha ia mo sisu. Mui pe me mama o. Vai anga ia e tau fai e lotu he ahoni. Lahi e kau mui mama o. Kai ke fie ala kau he ngā wena uri hono ni mau whangai whakatapu. Kai ke fie hau o kau i e ngai whatongia mo fua e ngai kawenga e lotu. Ko hito kua na hela ia pe aongo sia. Mui pe me mama o. Sisu ko o fatu. Nofo pe api. Sisu ko o fatu. Riake e lotu. Sisu ko o fatu. Riake kalasaho. Koe kakaia ko ku mui mama o. Koe mui ofi. Koe toko taha. O ku alu ke feitu ko toa pe. O ku alu ke a sisu. O ku he lau toi whakasapate. O ku he potungawe a whawhine. O ku he ako tapu. O kui he polo kalama ako hiva e siasi. Mo hape a whatongia. O kui ai a sisu. Mui off ki a sisu. Konga koe ni. Lahi e mui mama o. Lahi e hau pe mono poto. Kai ke fi hau ia ka sisu na vare. Mui mama o pe. Puke pe hono langi. Kai ke fi hau ia ngari vare. Taimina e whai ai e. Malanga he tawanga pasi. I tala loto tua pe. Se ase o fasi na maulere ato fai malanga. Open air he tawanga pasi. Whetauraki me kaunga lotu. Talamai he kaunga lotu koe ni. O kui kai te ke ngari vare ia. Ke alo ako poto. Pea ke hao alo malanga pe hange havare. Pea fai me ki malanga. Fai mau fangani. Whalere atu ke a malanga ai. Te hao beto taha koe ni o talamai. Kai ke mo whama ia. Mo wo ngari vare pe he tu o malanga pe he pe au malanga I fale lot. Ya talange to taha koe ni. Ke pe koko koe to taha pe ke whakama ia. Ma o mai koe ni ko takai kapa ha maulae. Ka ma wo tu he hala pule anga fori he vau ke puke. Ai lau maari he. Ko inga ia Wesley ana. Lea na e fai he kaimeri e ko Shone Wesley. Ko e ku potu ngā we. Ko maman kato. Ta kui kai ko sias Wesleyan be o mau fanga. Ta kui kai ko lau toi fasapa te be me potu ngawe talavo. Ave sisu ke ngawe anga. Ave ke pule anga. Ave apiako. Ave tawanga pasi. Ave uta.
ave tahi, ave fei tu ko toa be. Tau mate aki e eiki. Whamalo ke tō taha koe ni pēo tāngi ai, mo oni au pita. Kau ke whatoa ngā e mea koe ni. Toko lahe kau kalistiane kai ke nau fie ngāri vāre. Tau sa ia pe ke tau ngāri poto. Koe whakahau fia koe te mo ui. Kai ke te fie hao o malanga, na kape i pe lau i kita hataha. Kai ke te fie ai ke ilo koe kalistiane kita. Ia e kita lavo e taha na ne whai whewi koe ni. O sai nai ke kalistiane whakapuripuri pe. Kou lotu pe au ka sisu, kou tui au ka sisu. Ka ke lava e au whewhekau, ke tuho ta whaki, ke iloi, koe kalistiane au. Tau tāngi, tau te kai ke kakato e kalistiane, ta koko ke kei kāri pe koe. Pe au kulahe kau kāri hea honi, kāri ai pe, kai ke toi osie siti aneia. Mau whanga, kau taha kolotu, ai ke mahino koe kalistiane ki taua. Pe koe mahino koe kalistiane, aski mua, he koe ka kaia e o tua, o kai ke nau tau toi toi. No tonga koe ne whakapāpō mu koe a Israeli, mo e tawhaaki koe Hamas, i Lepanoni. Whamatala mai e tō taha, tau kei he, mala e tau, tokua koe tawhaaki koe, ai kau, whakawhepaki koe Palestine ki Israeli, o koe ke nau hau nau tolo asi mai. Nau lele nau tolo laku pomu mai. Pea osko iapa nau o toi mai whare mahaki me ngai api ako o laku pomu mai me ai ki Israeli. Pea pehe rewa e pureanga whatahataha mamani. Israeli, oua te mau pomu nau tolu. Anga Israeli, sai peia. Mau pomu mau tolu, te mau pomu iki mau tolu. Pea pomu iai pe ngai whare mahaki, pomu iai pe me ngai api ako. Pea koe mea koe, nai whai koe kei whakamatala pea pehe. Anga kovia Israeli, ho mau pomu nau tolu. Pea tok mahino mai, ta mai pureanga Israeli. Koe hinga e pomu, koe nau pomu mau tolu. Asiki mua, tu koe o toi e whare mahaki, o toi e kakai seviriane, asiki mua ke tau tau. Pehe mo ui whakaristiane. Pau ke tau asiki mua, ke ilo e tau whahai. Palopare mai lo tu lahe tau toi toi. Au peke lo toi siasi, tau toi toi. Ta koe ku whae pehe fie aku pou, ke polo kalama, pou ke lau toi whakasapate, ta koe ku no whae mei mui, tolo pomu mai, atu ngai. Ta kasi hao e fine motua whakateo ki api ko no whamai motua e moe pomu. Ta ka hao e tangata e kia ke pakpaki, he whae kawa siasi ko whakateo ki api ko no whamai fine motua ia, moe pomu ia hongo fulu. Tuku e tau pomu, ai ke ilo e tau whahai. Mau whanga, we are united. Oku tau tahape ia sisu kalais. Hau peke loto whare we Siriana. Pomu pehe ki we Siriana e we Siriana. Koe we Siriana loia. Koe we Siriana moni, ne ilo a sisu, mowi aka sisu, pea ofa he siasi o sisu. Fia mau whanga he ahoni, ke whahoko atka tek mautolo. Koe toko taha we Siriana, me mi pa we siasi we Siriana. I was born a we Siriana, and I will forever be a we Siriana. Proud to be a we Siriana. Aku pehe wha amo e ahoni, ke tau ilo i ki tau tolo, ke tau mui pau, mui mate, mui ofi. Tako mui ofi, ofi a si su ke te mo ui he taimi ko toape. Taimi ko nai whae lockdown, ita whahinga he ta ofi o mai ko ki whae lotu. Ka kou pehe, whawhetai ke eiki. Whakata pehe eiki ke ai ke tau lotu mo oni. Veni toki o mai peo apasia mai ki whae lotu. Huia ki tuata e apasia. Ngutu lau, fuhu, ke. Hubek whae lotu, whawhetai ke eiki lele mea kotoa pe. Osko ya o kai ke lelei. Siasa mau whanga, whamu e ahoni, kai ke tau kei, hau peki whare lotu. Pore malanga e ahoni, hike whare lotu, o ai he tau mo ui. Whetu ko tau peki aru kai ke whare lotu. Apasia e whare koloa sia ina, o e wha kape mo lau ke sia ina. Apasia e api, apasia e kolo, whetu ko tau peki. E ko sisu kais,
o ku ofi ke tau mo ui. Mui pau, mui mate, mui ofi. Ko whakamaa po rewa e tau malanga, ko e whehui. Pea koe ko whehui a e motuani, ko e whehui pe a sisu. Pea koe kore ke ulawa te whehui a sisu, vesi wa ono e ko speri a honi. Toki pe rewa e whehui a sisu. He kane whai, pea mawe ha tangata a mamani, katoa i hene ngawe, kai more ai ne moui. Koe hatu hamea ko ne lava. Koe hamea e atu he tangata. Ke toi whakatau mai ake ne moui. Whewi a sisu he pāke a moritoni. Ka koe pāke ni a Thomas Wesi e pāke motua. Koe whewi ni a sisu e vesi wa ono. He koe ono aonga ke a tangata. O ka pau tene maua mamani kotoa pe. Kai more ai hono laumari e ona. Pe koe e whake atu he tangata. Ke whetongi ake hono laumari e. Whewi whakaosi me paki tau lua. Vesi wa no bak pe sisu. He ka mau e hataha mamani katoa. Kai auha e ne moui. Koe haha ne mea kua ma. Paku tari mai lewa e paki tau lua ia. Vesi wa no pe. Koe halata. Oku i kai. Ha mea tene toe lava o foaki. Ke toe mau aki mai hono lau maari e. Whewi e pompongini mau whanga. Koe ha hono aunga. Ke maua mamani. Kai mori ho lau maari. Ha hono aunga ke mau e panga. Mau e koloa. Mau e langi. Kai mori ho to lau maari. Koe kakai koku mui koe ka sisu. Nau mui pau. Nau mui mate. Nau mui ofi. Mahino ka tek nau tolu. Koe koloa bea sisu. Kai ke te mawinga ha tangata pe koa whewhine ha panga pe koa koloa. Rubbish. Sisu pe. Oku mawinga taha ke mouia e kalistiani. Wha maa popo e tau malanga e honi. Kawe ngā. Mui ke a. Lahi pe ngai mui e tau whai. Mui whakataimi. Mui tae pau. Mui mamao. Mui moui. Koe mui koe oe ahoni. Koe tau pore taki. Ke tau ofi ke eiki. Iyo. Whaamu ke whai aki e whamaa popo e mahina ko ākosi. Whaamu ia whai e siasi ke whai e whaului. I e sabate whaosi e mahina ko toape. Pea koe whaului ko ia koe whamaa popo. Ai moui e ka kaio e siasi. Ke toi whapapau. O ku tauhi ke o tua. Aki o tau kotoa. Whaamu ia e pongpong koe ni. Whamaa popo e malanga e honi. Whai hau tuku pā. Ke mui ke au. Lahi pe kau mui ia na nau mui ke a sisu. Mui pe pe angata. Mui pe a siutasi ia pe angata pe he pāngā mo e koloa. Pe si mate ai pe a siutasi. Mui mai. Mo e talavou koloa ia. Fie alu ki he vani. Talatu e sisu. Alo whakatau ho koloa ke masiva. Ta foki ai pe tamasi o foki mamahi. Kai whakawheta. Nai ai hakau mui. Na nau whakawhisinga ia sisu hange ko pita. Pea whakatomala pe tari pe sisu. Ia e kau mui na nau hau pe nau mate. Mate ho nau kita. Pe nau tāroto mai kai kei paula. Ka kua kraisa tae mo ui. Uki e honi. Kai hata mau whanga. O fie mui mai. Kene mātua ki hangeha mate aki. Pea kene fua hono kolosi. Pea kene hoko lahi. Whawhe ia e pongpong koe ni. Whambe whainga maari e koe ni. O ato e whawhe. O koe o ke whamu. Ke mui ke au. O mui pe he aho kotoa pe o au ki he wani. Ko whawhe koe. Ke meha ki o lunga e whainga maari e koe ni. Ke whai e tau tuku pā. O e saba te whaosi o ākosi. Hua atu pe e vese himi koe ni. Whai rewa e tau tuku pā. O e aho koe ni. Ka ia I hata ha o
e hoa koe ni. Koe whawhe ke tukupa ke mui ke sisu. Mahina be tari a sisu ta o stari ta tola sisu. Koe whawhe honi. Koe ofa moni ka sisu. Koe mui pau. Mui mate. Mui ofi. Koe ke tari e whawhe koe ia mea kolunga. Tau kau whataha. Ai saswe sriana. Mau whanga. Kai mai kai nga kotoa pe. Lotonga whamafola hanga tonu atueni. Laivi ko ia Paula moi. Mo tolu se tau kai nga mau whanga mo mea mai. Me New Zealand, Australia, mo Amerika. Koe whafo lau maare maoni oni. Ai saswe sriana. Koe tukupa. Ke tau alu ki evani. Tukupa. Ke tau maui maoni oni. Tala whaunga ia. O sias mo uilelei. Ko sias o ofa ga sisu. Ko sias o gu mui pau. Ko siasi o gu mui mate. Mui ofi. Mui o. Veswausi ka i hata. Whawhi ai pompongini, whawhi at ke tau tautupu, mai lau toi whasapate. Papau ke ata ai whareni uk teka te ke taria e ko sisu kalaisi. Pake lava mai koe ki muani. Papau ko tupe koe whafou, e tupe iho mea anga. Aku ata ai whainga maari e. Motolok mea mai he laivi koe ni. Me ho loto whare. New Zealand, Australia, mo Amerika. Na mo fisi me ngai tapa katoa peo mamani. Ma whawhe atu me orita. O e hala tukutonga he ahu koe ni. Ko mau whanga e ni. Katoa ki he vani. Mau whanga ki he vani. Tonga ki he vani. Fast mai af ki he vani. Wesiri ana ki he vani. Au sia e mouta e ngata. Whawhetai e. Koe tukupa pea kau vai. Ke o tua malo. Tukupa kau wanghala ke o tua maoni oni. Tukupa kau veiua ke o tua pau. Tukupa ai ka kai ko tukupa ke mate kai mo ia kalais. Ke offi ke eki e pompongini. Whawhetai eki. Kore atu ke tau lotu pe ke tari mai tau lotu. O toa mawhi ko mau whawhetai ka te koe pongpongi whakoloa koe ni. Mau kau whatamo e kainga lotu e hala tukutonga he aho koe ni. Mau whakamoni whatamo sione Wesley. Koe mea te pu e koe te ke mau tolu ai o tua. Fie pia pore ai ka Wesley ana katoa pe. Pore he iwi e kolosi. Pore he iwi e folofola. He iwi e lau mari e maonio ni he pongpong koe ni. Whakawhetai ho mau lau mari e. Aho ni eiki. Ne ongo e whaingata ai hala o kare vare. Ai hala via tololosa. Kana e tutui beki ai e fofonga ai a Fiona. Ko ofa mai ke kauang hala ko mau tol. Ko e ahoni ko mau katoa mai. Ai siasi. Heni a whirimoi hala. Kai mai kai ngā he pompongini. Ke toi whafou pe e mau tukupa ke kolosi. Ai tukupa ke mau mui pau. Mau mui mate. Ke mau mui ofi. Ke mau ofi atu ke a Fiona. Pea ne ongo e whaingata he ala whanonga. Ngai whatongia. O e siasi. Mo e ngai kawenga. O ku whai o tuano whatake ngawe e a Fiona. Kak mau amanak lerei. Amanak lerei ki e iwi e laumari e maanio ne a Fiona. Kuke whafo o. Ai saswe siriana tau tai nau tonga. Whawhetai o toa ka wiko mau whanga he pompongini. Whai whakau e wahenga kai mai se tua tāmo e kainga lotu. Whai ai e mau whafo mo e tukupa. O e mahina ko akosi. Teu ke mau laka ki Septema. Kua whanga ngana e ngai kovi katoa peo e mahina ko akosi. Pea whai ai hik whanonga. Tui whalala mai amanaki. Ke iwi e tohi tapu. Ke whai ai ho mau whafo o.
lau maare maoni oni, haere mai a Fiona, fai ho mau tataki, fai ho mau tapu e kina, ke mau mui pau, mui mate, mui ofi, ya ke au e mau mui ke a Fiona, au atu e mau mui ki he vani, mau e kalauni, moi ta ngata, ko ia e tau mua e kau e siriana, tapa ke mau tolu, me whakoloa ko mau fai he a Fiona e aho koeni, mau inasi ai, whawhitai atu ke a Fiona, ko ia e lotu mai tuku pā ko mau fai, mau tolu ente mau mui ke au ki he vani, au ke pureanga e a Fiona, au ke moi ta ngata, mau ni oni hau haua, ko ia e mau tuku pā, e wawhai tamai pa moi alo, lau maari e mau ni oni, amen. Koe whola himi e whaosia ke maunga kresio e pong koeni, ni mange au mawalu e whola himi, ni manoa walu mo katako meha ke tau hiva. Ka alu hi foku eiki he terea, potu e vai mo e tae mauha mea. Te mui o katak fia, koe hala ia ke koloria. Mui, te mui, whaingo fua, whainga tā, te ai ahi. Hala tau e mate pe moui, ka iaia sisu, te aluai. Aluha ke hoku eiki he mo ngā potu ngao iai bea o tua. Te mui o kata ke mawai, tamai, whae, kainga kotoa be. Alu tua ahu eiki ia, fua e kolosi ko e tapani hia. Te fua foke e kawenga kua omi, o i kai te ukalo i he ongo kovi. Fua e kolosi ko e tapani hia, te fua foke e kawenga. Ves whao si, ko ia bea e pole, o e malanga e aho koe ni ke tau mātu ko atu moia. Ka alu atu aku eiki ki hamea, hake mo ngana pe hifo ha te rea. Te mui o i kai te whehuia, tene taki tonu ke monu ia.
Mui mui tete mui mui. Whainga fua, whainga tā, tete ai ahi. Hala tau he mate pe moui. Ka iaia sisu tete aluai. Eki ki ha me. Hake he mo unga na pehi fo ha tele. Tete mui mu. O i kai te whehu i. Tene ta ki tonu ki he monu. Mui, mui, tete mui, mui. Whaingo fua, whaingata, tete ai a. Hala tau he, ma tepe moui. Ka iai a sisu tete anu. Pea koe keresia e ki ko sisu klais. O whalahi au tua ke tau tamai whioi pe me lau maari e maoni oni. Ke nofu i au sia si ono ko toa o nahi. Kai whai peo tā ngata. Amen.